กุมสังหิสมนิเลปฐุมมาร์ชนิดนี้อันนี้เรนโบว์มิจาวชาแนลคลิร์ตูเลยง่ายทัดดูจงแต่มาร์ชท่าลิมตะกะมังตูรินดูสักนัดจีบายกันบุกเข้าเจ้าอันนี้คอเวลรัมรูปุยรัมช่างแต่ริลรูบวยตะกินอันอเมริกากอลฟวอร์รับทักตักไม่ค่ะกันเชื่อวนรินมาเสกข้าอายอินโดนารับทักจอกจูมิดลิสาเฮียนให้มุงชาวแมกในอินรีพอร์ตอันนี้Palestine media Sana News Agency report anpek dan chuan Israel sipaiten Syria ramchunga beipui thakin civil mi tatana munpoi mo takmai civilian fuel station chu missile manga kapin hanbom cheveka helai huna hian kangmai nasatak achok zui ngal bok ane Sana hian an report zeldan chuan hei chau hi Israel thilti anilowa Israeli armed force chuan Iranin athop mek Lebanese militia Hezbollah hoten silaimule puak thaitil chu rang anda khom na mun ammunition depot chu nasatakin handon baiboka helai huna hian kangmei nasatak chokin bompuak ri hi aring hle bokani anti civilian nunna chan le hliamtur tam tak anom pha bokani tin Sana News Agency hian an report ani Israel te hian van boro katranga minru na wang hian nunna tam tak kanchan to ni antibok he thil thleng chungchanga hian Al Jazeera in report anpek dan chuan Syria ramchunga Aleppo International Airport chu va beina satlia mai ni lovin deadly air raid antia van boro katrangin laom takin hanruna ni tin han report ani Aleppo hi Syria chimlampang rambung thana khopuilian tak mai hania Israeli Armed Force 10 Aleppo International Airport an bai hun hi tukin tholeni jing ma taka khan in soi hania Aleppo International Airport Bay anina hian civilian nunna chan pakhat aitlem lo hanom nia hriat ania civilian dang hliam tur po anom nual niin han hriat thu han reporta Syrian military official ten report anpek dan chuan hei beina hian civilian pahnin nunna anchana Syrian sipai panga in hliam na tak antur bokani tin han report ane hetianga nunna chan zat le hliam tur zat thu choin ang lo haw mek lai hian The Associated Press in report anpek dan chuan he thil thleng hi athen dan dik tak chiang taka hriat thei alanilowa Israel sarkar thunei tu ta chuan Aleppo International Airport ta air strike anvanei na chungchang hi engma soizui na anlanei lowani tin an report thung kan hriat thawang in February ni ruga khan lirnging rap thak tak mai Turkey le Syria hian antoka Syria ramchunga hian mipui sangruk velin khalir hinga wang khan nunna anchana chanchuan na anthona mun poimo ber chu Aleppo International Airport hi ani Turkey le Syria lirnging in nataka asoi chiam nuwa report kanon peka khan Iran chuan anral thom chi rang ta chu firfiak pol militia an thop ho ta hna mipui ta hna tranpuinan pek rol hian tranpuina kara hian ral thom tam tak Aleppo International Airport a hian anda lutani tin Israel chuan halo pu to ani chung Iran ral thom ta chu Syria ramchunga Hezbollah hoten Israel beina ta na hanman ma ti chet vek tumin Israel hian Aleppo International Airport hi anlo bei photo a he airport a ral thom tam tak ta chu ti chiat alo ni to bok ani ti chuan Syrian Observatory for Human Rights SOHR chuan voin lama thu chua an siam dan chuan Israeli Armed Force ta hian target a hanron neighbor chu Aleppo International Airport a ammunition depot chu ania he airport hian silaimu le puak thaithil chi rang da thatna chu annaya chu ammunition depot chu Israeli Armed Force ta hian target aron nein hanron bom chiani anti Al Jazeera hian report anpek danin Syrian state media chuan Aleppo International Airport Bay ani chungchang hi anpongjar ngeya mase anponjar telvelo chu ammunition depot han bay ni ti hi anpongjar tellawani antibo Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu le Israel National Security Minister Itamar Ben-Gvir chuan kanthrenom ramranga Iranin athop Islamic firfiak polta hian kan ramtana poikhoina anthlen le tolona turin ralthum lom tak apek thrin ta chu kan tancha sakvek donani tin Iran sarkar laka hian kan tiamani tin han pongjar towa
khamin nuwa khan voitam tak in beina atheng zuita Israel hian Syria ram chunga te Palestine opchin ram chunga te Lebanon te voiza chuang zet air strike hi hanlo nei to ane Middle East Israel ha thenom ram te inkara borok thalo tak mai so sang taka aw mek lai hian Palestinian prisoner Israel ram chunga tanina tang mek chuan hunger strike anaya hepa hi Israeli police ta chuan kumsang hi le som panga khan anlo man toa anman tirotang khan tanin chunga harsat na voitam tak asiam toa Israelin achunga anthil ti dan chu in church na diglo takania church street mumal lo tak le trial po neimi alowin kota engma inlan na po anei lo boka hetiang hian tanina hunrai tak chung min khung to ni tin achung chang thu hi kota mumal taka ngai tua phutin chongai in Israel sarkar hi alonor to thina hetianga kumsang ni sompanga tanga chonghaya Israel sarkar alonor to na jongjong belkhom hi ni somnga panga vel ani tichuan sarkar la kalungoi lawa tanin chunga chonghaya sarkar anorle mek lain athi ta hlau maya hei hian Palestine hote rilru akhoi ta hlea Islamic firfiak pol chi hrang hrang ten thu chua siamin Israel han vau zui ngalta ani Palestine mi khadaranan hian thiam lo na engma nei lo le Israelin thiam lo chantira tanina tang tur khop hian thilti sualian tham engma anei lo thu asai chuak fawa Mase Al Jazeera in report anpek dan chuan khadaranan thi kota inlan kharngai loin Israelin danalo nei to sa chu anmang mai chau ania Islamic thi chilpol group pakhata member ni in ain ziak luta affiliated member hani wangin Israel hian kota athiam thu sai tura inlan tir kher lovin adu chuan tanin chunga hunrai tak tang turin ha hreng thayani tin han report ane Israel Prison Service ta chuan thu chua ansiam hasabera Palestine mi khadaranan thi Israeli custody da ani mek lain athita ni tin hanpung zara he thu hanpun zara tanga darkar khatpo atlin main Gaza Strip atangin Palestine hota chuan rocket Israel ram chunga anon kablu tatak tak maya Israel chimlam pang rambung thena khopui sang sang ta chu heng rocket te wang hian himlo takin aum phani antibok Israeli military ta chuan Palestine armed group 10 heng rocket te hi Gaza Stripa tuipui kamatrangin handon kapluta Israel Gaza in rina border bul nayom kibus sat le ache vel zongjonga inral rin dar chu hari chu chuani tin Al Jazeera hian han report ane Al Jazeera chuan hethil theng chung chang hi live update an nei dawranga voin chun dar som pakhat le achan vevela khan Islamic Jihad hota chuan thu chua an siama Israel hian he thilan ti man le poyang khoi man hi an pengai donani antia Palestine mi khadaranan an man na chungchanga hian thiamlo chantir na tur Israel hian anei lowa Palestinian civil mi talaka rong taka chet na le dan bo chiat na crime ania chuwang chuan Israel hian aman sang tak apek ngei hatul donani tin han pungzar ane tin khadaranan hi Palestinian authorities tale heng firfiak pol chikrang krang Islamic Jihad group hota hian athina hian Palestine hote malam hun thui tak akhil dona aril drama banga thini lowin Israeli police te hian an thatani tin han puwa ramtan le an sakhotana martara puangin han choimoi bok ane former Palestinian Information Minister le Palestinian National Initiative Political Party General Secretary ni napo lochelto Mustafa Burgati chuan anan thina hian thil thalo jok le thil hlom tak ahring chuak donani atia Palestine hote minho mm2 Israel National Security Minister Itamar Ben-Gvir hian hetwal thana hian mimal takin inrol na anayani atibok Palestine leader hote hian aril drama wanga thia hian angai theilo anidau bara Israel sarkar hian akhriat puina hnuaya hunger strike hi nisomria le pasari zat anai toa athil phut te Israel sarkar chon ngai sak du lowin athi puita ni antia tichuan hei hi chemle ral thuam tellowa milulak na le tol thana ni tin an puta ani Palestine Liberation Organization PLO Executive Committee Secretary General chuan thu chua asiam zui ngal boka khadaranan thi Israel sarkar thunai tu ta chuan ti luina mangin tanina ankhung thranga Israel tanina ankhung tan tiratranga voina nunna chanthleng hian
Israeli authorities Israel sarkar thunai tu ta chuan mo an phurani tin thu chua an siam bok ani voin hian Middle East borok hi hethina wang hian sahat hat tak mai ania Islamic Jihad group rang ten thu chua anin siam dot zut boka heng thu chua jong a hian Israel hian aman sang tak apek tur thu an soideu vek bok ani occupied West Bank ka Fatah party ta chuan thu chua an siam boka khadar nan thina hi Palestine mi thang thar lom zeltur next generation ta chuan icon of struggle an laron mangdona Palestine mi puite zalena tana theitop chua turin Palestine mi puite le thang thar thalai jok ta chu ala chau chuak donane antia Fatah party te po hian khadar nan thina hian ai nam noi nge ani tia pu an nei boka chu Israel National Security Minister Itamar Ben-Gvir thauhi ani Itamar Ben-Gvir hi Palestinian hote ho tu ania khovela hian Palestine hote hi anom ve atul loti hialin alo sei chuak toa UN bank po atheng hiala Palestine hote hian Al-Aqsa Mosque hian buaina tam tak anchok chuak toa chu wangin Al-Aqsa Mosque si thiadar vek turani ti tein alo sei to boka tin Gaza le ache vel jong atangin Palestine ho hi dar vek turani ti te alo sei to boka ichuan Israeli Prime Minister zinga durum takmai Benjamin Netanyahu in Prime Minister ni na Aaron Chale nuwa a sarkar hnuaia Itamar Ben-Gvir hi National Security Minister tan da anita hei hian ngong thui tak anei zuita ani voin chun dar sompani thleng kha chuan Israel tanina tang me Palestine mi khadaranan ruang hi Israel sarkar thunai tu ta chuan an kuta an lakol meka Al Jazeera in report an pek dan chuan engtika nge Palestine ho ta hna hian an hlananga an tha zalen don ti hi puan zarna an la nei lawani antibok Palestine Ministry of Foreign Affairs chuan international investigation kalpui turin anan thina chungchanga hian khovel ramsang ta chu kan nge na anan thina hi danbo chiatna rong berta jingami ania chu danbo chiatna chu Israel sarkar hian apom zamani tin hanpu bok ani heiwang hian International Criminal Court chuan investigation kalpuin hemi chungchanga hian thu buai han siam ngai turani tin natakin annormek bok ti chuan hethina wang hian borok asau sang tiala Voin chun hudar khatwela khan Al Jazeera in live update anei dan chuan West Bank mar chaklam panga Israelin anram lu chin mun ranga Palestine hotel akatrangin Israel chuan beina atok tan meka West Bank ka an khopuilian ber Ramallah po tol chunga silaya inka tonna atheng meka Israel sipaitale Palestine firfiak pol near riat tachu aning kap mekani tin han report ani Al Jazeera chuan thakalta April tha zirchianna anayatanga alandan chuan Israel tanina Palestine mi tangmek tahi mi sangli zakwa vel anoma anjinga sangkhat som paruk chu administrator ten antan tir ania hengmi tahi thubuai church na mumala omlawa tin kota trial hanei lo bokani antia anjinga hian naupang za somruk anoma meichia somthumle kotin thubuai harem to andam chunga tanina tang tura anti hi Palestine mi zanga somnga pali anum bok ani Israel thunai tu ta chuan thu chua an siam danin heng tanina tang tuna an thubuai la siam lo le kota inlan tura ko lani lo zongjong ta hi an chanchin uluk taka chuile investigation kalpui mekania Islam firfiak poltane na inzom na an nei zongjong tele an nei lo dan te po chui chua ani chen huna kota inlan turako an ngei donani anti vethum voina Israel tanina nunna chanta khaderananta nupui chuan voin chanhulam dar khatwela khan Israel thunai tu ta hian akuta apasal ruang hi lan thoi turin hangena ama hi martarathi ania Israel sarkar hian kapasal ruang hi engtin ma songbol danglam lovin choble chila kakutamin hlan ngal kaphuta Israel sarkar thunai tu ta hian athi chan zirchiang turin hataksa hi hanjai dar turanilo ati hetila hian Israelin firfiak pola halo ponto Palestine firfiak bol Hamas thupuang tu Hazem Gasem chuan khaderanan thina hian kanmi puite ro puija chu phek thara aziak langta Israel Prison Service chu firfiak bol hania namle chi in thierna chu nasatakin han kalpuya
chu tianga nunron thak taka prison service tan thil han kalpuina konga chuan khadera nan thian chu kong chu azo chuaka nunna achanta ni ati Israel ramlua chin chunga hian danbo chena tam tak athleng toa hei hian revolution lian tak athlen tirdona Palestinian Hamas hotele mipui te hian hetiang danbo chiatna crime zongjong hi kan ngai dam don lawani anti Al Jazeera chuan voin chanu dar khatle hachan vevela khan Israel military ta chuan regular takin zanlai dar som panni atanga jinglam darnga inkara hian West Bank le achevelte East Jerusalem vela occupied region ate Palestine mi Chennai na lutin kongka te antichia anhonga inchung ta chu uluk takin anda bok thrinani antia Palestine authority ta chuan hetianga anchet velna hian Israel sipai te hian poisak an nei lawa no pang ka hlum takte raipur ka hlum tele anchung kwa han phur be takte po mitam tak anomani tin han pu bok Israel doctor mihring digna chan vo hum hal chung changa group pakhat andin Physicians for Human Rights Group chuan voin chahnu dar ni vela thu chua an siam dan chuan niange mozat kalta tang khan anan din mun hi athange thalauti medical checkup nei rang thin ania hemi tranga halan dan chuan Physicians for Human Rights Israel Group Iowa antir doctor ta chuan du an thantira tuna hian adin mun hathat lo thule rang takle chople chila thithut thai din muna adingani ti anthil boka ti chuan dam doi manga enkol le eile in turpek chu amamo takzetani ti anthret tir boka mase heng an offer jongjong ta hi khaderanan thian du lovin anol vekani antia anan thian tharum tholova Israel sarkar chu adau daljia tilana amatan le Palestine mipuita tana protest nei chu athang jokani antibok Gaza le East Jerusalem vela buaina hachuka tolchunga silai puakri hriat tur aum deu rang boka chanchin kan bu sailai thleng hi chuan Israel le Palestine ho inkar borok hi anan thina wang hian nasatakin aso sang chomek zel ani Ole Russo Ukrainian war lampang han hoi vele lokila first post chuan report anpek danin Russia in anop chung Ukraine rambung thren franga mi cheng tan hena hian Russia chuan Russian passport nei turin hriat tirna achua chu andam kho chuana turle an himna tana thilpoi mo top khokani ti an hriat tir bok ani Russian President Vladimir Putin chuan karkalta kartop lampanga khan thu chua alo siam toa Ukraine kanram op chin rampung thren chung zonga hian Ukrainian la cheng du zong ta chuan Russian passport an nei vek turania mase he passport la du lo tu ta chu an in atangin ti luina manga no chua ani donani ati Ukrainian Commissioner Dmytro Lubinets chuan he thutluk na hi zirtopni khan Russian Parliamenta siamin President Vladimir Putin chuan mingziakin anem hetoni atia anram lo chin chunga Ukraine mi puichang zongjong chu Russian mia siam antumna ania hei hi Ukraine rambung thren chung zalo takle dan lowanga anram chunga harin luna tana ahmalakna pakhat ani tin asoibok heti lai hian Al Jazeera in report anpek dan chuan Putin a hian parliament a thucha asoina helai mun hi man lai atang towa kan thla tu te atanga kan mi puite chen na mun le an ma ni la cheng mek te po hi kan mi puite ania historic lan anti mai kan history thui takkal to tanga kan rambung thren chung hani bokani ati nikum lampanga Russian President Vladimir Putinan Ukraine rambung thren pali Donetsk, Luhansk, Zaporizhia le Kherson region te anram chunga arin lu khan anram chunga ni zianem ngeta puangzar satlia mailawin ruam manna thil pakhat anaya heng region palia anram lak chin chunga mipui chang zongjong ta chu an khole tuya siam hani vek thaina turin Ukraine khole tui anram lak occupied territory hom zongjong ta chu nakum kumsang hi somni pali July tha hian Moscow sipaiten anop chin area hian anchen phalna dan chu a expire dona atop don tina ania hichuan he hun halo then huna hian helairam chunga hian dan lowanga cheng hani to dona wangin Ukrainian mipui Russian passport nei lo zongjong ta chu dan lowanga Russia ram chunga oma puin man thei ani to dona Moscow chuan hei hi athil tum ani wangin
mi puite avau thaya ti chuan tuna hian Russian passport nei vek turin an opchin area chunga Ukrainian mi pui chang jong tan hena hian offer pangai han du thlan na manga thlang tur nilovin vau khana hnuaya a chhop chuak ta ane Ukraine Commissioner for Human Rights Lubina Chian asoi jaldan chuan Russia hian dan lowanga anram chunga ludrua heng Ukraine mi puite hi pu atum meka Ukraine mi an offer anga Russian passport tu lawa nol tu tachu man anni ngei harin thu hasoi boka ti chuan Ukraine mi pui jong te Russia in an op area chunga om ta hna thu cha ka soi du chu Russia in offer Asia mang hian an passport thi lo lavek turin ka du chawa chu indam kho chua thaina tur le nangma ni himna turatana thilpoi mo top khok ani dona Russian passport hi in langa ti chuan in lo hak to panga kan territory kan rambung than jong te kan sipai ten an la let le vek dona chumi ma jong chu Russian passport hi in himna turin lo la thau turin kangen chau ni ati Ukrainian Presidential Advisor Mikhailo Podolyak chuan thu chua asiam boka mi puita hian Russian passport hi han la lawani chuan mi sangtam tak ta chu anin le lawatanga not chuakin Moscow sipai ta hian nun rong takin tanina an tan tir lo poin khuatrangin han not chuakanga ti chuan in dona muala thi turin nut chia antumani ati voin main ni hi Russia in Ukraine arun tanatanga Indo nezali somthum le pathum na hani toa Eastern Ukraine Bakhmut khopui poimo takmai in chua Russian sipaitale Ukraine sipaita Indo na poin thariat achuang taboka ma se tun thleng hian Russian sipaita chuan Bakhmut khopui hi anla la thei ta chuang lawa he khopui la tura ralma tonga trangber Wagner Mercenaries Group Khreitupa Yevgeny Prigozhin chuan thu chua Asiama Russian Defense Ministry hian puak thai thil le silai mu atam thayang ber rang taka miron thon turin kangyan chawa Bakhmut khopui la tura kanin beina hian atlem bera ni tinin ton zathum velset artillery ta chuan an kap choka tuna hian heng artillery ten an man tur bomle rocket chikrang ta hi kantla chamton me kani ati Prigozhin hi amangang deu ani mai thaya Bakhmut khopui chunga tang hian Wagner Group le Russian Elite Force ta hi an hnung tol hreta achan chu Ukraine sipaiten counteroffensive an kalpui thut wangani anti Ukrainian Ground Force an Commander General Alexander Syrsky chuan Bakhmuta Russian sipaiten an laklo kan opchin area chu adin mun athalo hlea mase kan sipaiten Bakhmut khopui chung mun sang hian counterattack an kalpui tanta Russian Mercenaries Wagner Group Force tele Russian Elite Force tachu an hnung tol me kani ati voin chomhalam darsom pakhat vela The Guardian in report an pek dan chuan Russia le Ukraine in dauna April thato patranga chut le ta thlanga kalta chunga khan The Guardian reporter Emma Graham Harrison chuan Russian sipai sing ni ayatamin nunna an chantoa Russian sipai singret chuangjatin liam an turboka hei baka hian amma indona local to zonga po khan Russia hian nasatakin alo chansa reng to boka Bakhmut khopui la tura Russian sipaiten an bai mekna po lo chamna anla tong zelani ati White House National Security Council thupuang tu John Kirby chuan Eastern Ukraine khopui te takte Bakhmut khopuya indona chu Moscow chuan rong takin alakalpui chunjom zela Bakhmut city hi Kremlin chuan an control na hnuaya apumin anda to thu an lo puangzar toa ma se tun thleng hian Bakhmut khopui hi Russian sipai ta hian lamai thailowin tun nai chowa phai chuan Ukraine sipaiten counteroffensive manga an norwangin anung tol zoka an trangme kani ati Vointlai dar nile minutes from Livela The Guardian in live update an nei dan chuan Ukraine khopui pakhat suspilna chu Russian sipaiten natakin van boro ka trangin han beya Nizana Khan apartment building lian tak mai pathum ngot mai ti chiat ania Russian sipaiten zanlaya suspilna khopui hi missile manga han beya wangin civilian infrastructure tam tak ti chiat ania liam turle nunna chansa tero chu hriat thei ani rilawa Kramatorsk khopui po Russian sipai ta hian
S-300 missile manga nasataka anron bainon leta ka wangin zirna in school building chu anron bom cheveka civil mi pakhatin liamna tak atwarani anti The Guardian hian an report jaldan chuan Kharkiv region chunga po Russian sipai te hian bom tam tak anthaka chungzinga chuan Petropavlivka thingtlang khuwa po atela meichia kumsam sarile pathuma upa chuan liam atwar boka hospitala enkolmek ani bok ani hetianga Russian sipai ten Ukraine ramchunga chiatna anthlentir mek lai hian Russia ramchung Bryansk region chunga Ukrainian Armed Force ta chuan bom han kaplut ve thunga helai area Russian governor chuan thuchua asiam danin hetianga minron bei malok hian Ukraine sipai ta chuan kan region chunga hian bei puithak na hanron nei to boka train lian tak service lai chu bom darin Ukrainian Armed Force ta hian anlo ti chevek towa ti chuan tukin jing ma takmaya khan Russian Bryansk region Ukraine border atanga lalo takaom border regiona Kurkovichi thingtlang khuwa chu Ukrainian Armed Force ta hian bom mangin hanron baya building pakhat chu al hlua emergency service zongjong te helai hmuna hian kaukhom ngal ania mase hetianga Ukraine sipai ten minron baina wang hian nunna chan le liam tur anam lawani ati The Guardian chuan report anpek danin chetna thlen dan hi engma finfiat thei ani lawa Ukraine hian Russia ramchunga chetna thleng zongjong le Crimea chetna thlenga te hian anti ani thu hi engma an soidu ngai lova an target po engma soifiana han nei lo boka Ukraine sipai te hi an chathut thuta Russian control territory chunga po chetna nasatak an thlen toni anti heti lai hian vointlai lampanga khan Russian state media TASS news agency report anpek dan chuan Russian sipai ta chuan Kherson region chunga heavy artillery manga anbeina Ukrainian Armed Force jingami mi pariat anthia palin liamna tak antur bokani tin an reporta TASS news hian Ukrainian self-propelled gun chu ti chiat ania mortar hengemozat Kherson region chunga hian ka chiat ani bokani tin an report ani mase Ukraine English in report anpek dan chuan Kherson region chunga hian hetianga thilthlen na mun hi engma aom lova Russian sipai ta hian frontline na anin baina hmuna po Ukraine sipai ta le military equipment ta chu targeta nei lovin civilian infrastructure le civil mi ta chen na mun building ta chu an target ber ania hetiang chia hian Ukraine rampuma beipuithak na han kalpui jongjong a hian an thilti dan ania Ukraine sipai te a in mipuiten han turna sajoka mipuiten an rausan to khopui le thingtlang khuwa mun tam tak ta chu Russian sipai ta hian meiwa pa an chantira ralthom hum tu kan sipai ta tha chana turin mipuita ta na torna rap thak tak tak khi an thlentir me kani tin an report ve thung Ukrainian President Volodymyr Zelensky chuan mipuita hna thucha asoya hein dona hian kanram hian ne na kan changdona ni ti kanlan tir towa ramjau na thok tu Moscow occupier ta hi kanram bung thran chungjong jong atangin kan thran sang thayani ti kan proof to boka kan sipai ten ram anlak let china pianga rong engle rong dum pol flex chu hain jar zeldona nun phung pangai takin mimal tin tele chungkwa jongjong te kan kirle vek dona Ukraine hian gol pakhat chau kan naya chu kan gol kan thil tumber chu angnet lowa temporarya Russian sipai ten kan rambung than chung anop chu chu saka lalet lein chung area jongjong ta chu lalet lea kan kuta aom nuwa mipuiten thamuang takle nun pangai taka hun anman le hi ni ati ole khati jong kha tuntrumata na chanchin thar kan bo sai thai te nile phot sela kan video lo thir tu le ngai thatu jongjong te kan channel la subscribe lo te khan khongaya milo subscribe sak thau turin kan som chewa ti chuan lo inen kol traula rainbow mizo channel a hian chanchin thar dang nen dam takin kanin tongle thau don nia